Taowa hatüo me lai ja hatüo kih-e ikening, Matthew üpong 27, üleng 57 mepu 60 ngoiye taowa hatüo kih-e ikening. Matthew chapter 27, verses 57 to 60. Aope ünngoi, Arimathea mepu hakpa kahta ja pei, iye yoi nying nyingke Jesu penne menge ngoh. Ite Joseph she min, i Pilate tangte pei hüyange Jesu mangyu. Hüwante Pilate ite phatüoh she ngao pha. Hüwante Joseph-e mangyah, hüyange jaoshipu nyikhai me yot, hüyange iye longnyu shaowe linge ngaipu yoi mangkoksa üla me mu. Hüyange mangkoksa taküp me longkhao lapa küppe angyange tai. Teman-e hatüo Matthew üpong 27 te laiye taiwante Jesu mangmupu teman-e hatüo jeng ngenang. Tenyih Jesu Khrista teman ünu jingne she liyange mangkoksa me ngohpu hatüo tia üwangpa ya ngohnang. Tenyih i teman ünu jingne she lipu hatüowa kahtoknyu no shepu te popu, hüyange kahtalan yonge yasane teipu hatüo pungao ja. Üne i lipu jeng-a kahtoknyu no shepu te, üne tüonyu jing mepu kahtalan khongkümpu te phao mepu wün ja taipu kih-e like a wildfire. Hatüo kih-e ja taiyange khongkümpu ma hatüo jeng shaha ngaopu hatüo nyih ja ne ngohnang, üne hatüo pungao ja ne ngohyangki. Jesu tia i mangjong me ngohpu hatüo ya-a, ünyei ne ite ütinglakpu kahtalan, ite i ngao jaiyange, üne i phei te woiye ngohpu kahtalan jingne, especially for the followers of Christ, tiapu ya-a iman jingne she hanghipa yane ngohyangki teman-e hatüo te jame leiha. Tiapu hatüo ya-a, i phei te woipu hatüo kahtalan jingne she, for the followers of Christ, hatüolan jingne she pa-a, jamluiye nyampu hipak ja, jamluiye mongsangpu hipak ja. Tenyih-a, iman yonge nyampu jingne, yonge mongsoipu jingne she, yoiyoi nyoijing te, yoiyoi tap te ongyange, yoiyoi nok me talat te ang ngohyange, hangkihpu juhaiwan peilak kei, iman-a hangkihpu yaphan te peilak kei she, yonge nyampu hatüo ya ja ngohyangki. A night of discouragement, iman yonge mongsoiye tapu hatüo ya ja. A night of confusion, iman mongning neipu hatüo hipak ja ne ngohyangki iman jingne. Hangne hatüo Jesu Khrista te iman woiye ngohyang pei shi she mongning neipu. Yeshi kema-a, hatüowa yejipu te woipu hüya, yeshi kema-a jipu te woi pei shi she iman mongning neiye ngohpu hatüo ja ngohyangki. And a night of uncertainty, no. Iman monghüm yenangpu, yeshi kema-a, ngainyih hangke ngailak kei, ngainyih hangke nanglak kei hatüo yeshingpe iman nyampu hatüo hipak ja ne ngohyangki. Uncertainty, ngainyih hatüo Jesu Khrista iye ngaopu kih-e, iye nyüowe tampu kih-e, ütingpa me iyange yeyi kema-a hangke nanglak. Iman iyange yeyipu ne meng kema-a, iman-a hangkihpu yaphan me yeilak. Iman-a line ok, iman-a hakwa ko iman-a lilak. Iman-a hatüo Roman sepailan-e iman-a toiye winlak she, yonge nyampu, yonge mongning neipu hatüo hipak ja ne ngohyangki. Hüyangpoi, tenyih Christian kahtalan teman, ütingpa me Jesu Khrista yange yipu hatüo jeng yong meiye shingyang phei kahtalan, hatüo jeng yong meiye jaiyang phei kahtalan, hüyange iye yanyipa Kahwang she teman-e shingyang phei, teman-e üpong tüoyang phei Christian kahtalan jingne she tiapu ya-a, nyammei lipu, mongning neipu, yeshi kema-a, ngainyihpu jingne hangke nanglak kei shi she uncertainty, no, yejipu hüya ji pei she teman mongning neilak hatüopa hipak ne yeji hüyangpoi. Tenyih, teman Christian kahtalan, Kahwang jeng shingyang phei, üne hatüo Jesu Khrista yange yipu jeng meimeiye shingyang phei teman jingne she pa-a, tiapu ya-a, teman ünu jingne she teman shepe yonglakpa hipak ngohnang. Teman ünu jame te ileiyange yelakpe teman ütinglakpu nyi she linge yelak jingne she hipak ümei ja ngohnangki. Tenyih teman-e hatüo Good Friday-a hangke yahnangki. Tenyih teman-e hatüo Good Friday hangke yahnangki. Teman-e hatüowa ülao mo jaliye celebrate ne mengyange, teman-e hatüo mo mopu jaliye teman-e hatüo kih-e yahnangke hüya. Yeshi kema-a teman-e hatüowa wanglam te, wangpeng lep iya hatüo Jesu Khrista tangpem me, take lipu, ünu jingne, teman ünu jingne she Jesu Khrista hatüo kih-e lipu üja she, teman-e min mei, teman hatüo kih-e yahnangki. Yeje. Hatüo kih-e min me yeje hüyangpoi. Ütingpa me teman-e Jesu Khrista yange yipu hatüo shingyang phei kahtalan, hatüo ngao yong mei meiye jaiyang phei Christian kahtalan, teman jingne she, tiapu ya-a, teman ünu tei üleiyange, teman ünu jingne she sape yongyange, Jesu Khrista tangte ütingpa me lei üyiyange, kahtalan te saki ne menge tamlak. Iye yinyepa Kahwang üja she saki ne menge tamlak. Hatüo hipak ja ngohnang tüokhei. Teman moilan-e Jesu Khrista ütingpa yinyepa üja-o she teman moilan-e saki ne meng ha-o she hatüo ngao jai tamnangki.